song le le matla la jesu kriste wa Nazareth. a re rapele ke ya go leboga tata wa magodumong ka jesu kriste morwa wa go wa mo ratege cs gobane o mpolokile bo mo gobeng le poifogong ka moka gomme ke go rapela gore o nthibele bokgopong le bobeng ka moka le ka letjatjile. gore mediro le mesepelo yaka ka moka e go kgatlhe go ke kgafela diatleng ja gago mmele le moya le tsotlhe jaaka morongwa e mokgethwa wa gago a be le nna le botlhe ba e leng gore ba tlokwa le, gore lenaba le lebe le se bone maatla a go ntshenya amen letsatseng la legono e le letsatse la bomme ke tlo bula buku ya rena e leng gore ke alabone ke buku ya Efeso 4 verse 32. Ephesians 4 verse 32 yana kino ibala gasi paidi iri a ka botho le ka bonolo, le go olo bialo ka re modimo le yena a le ura ka Ka ere. be kind to one another, tender-hearted forgiving one another as god in christ has forgiven you. bana ba Modimo ba ba rategago letsatsing la laliko le temana lee te mana irin riso na ji huriri ka bu re riso gore re huriri libelu re ihuriri ya kai tsebe re le bomme gore re pishina go ya kai e le idiyela ya bomme. koidi abomme ba ileng gore ba tseba gore bana ba bona ba santjo re baja bana ba bona santjo re ba ba pare bana ba bona santjo re ba dikolong bana ba bona santjo re ba ba adule mo ileng gore go bolokegile ke bulela le bomme ba ileng gore ga gona lesello kantle ke bona bapeli ba lebellang gore na bana ba bona ba phephile na go bane ke me o tsebang gore ka montle go diragala eng ha go shetse le gore go na le ngwana e leng gore wa lla ka e ka ba lentjula ntate e ka ba lentjula moshimane e ka ba lentjula ngwenyana fela mme o tlatjwa a kgona a lebella gore kantle go diragala e o re sa lena a ibe go dirana ka botho o dire gore se seng se seng so se dira go se dira ka bonnolo ga o dire favor. le go gaogelana bielo ka ge modimo le yena are gaoelanangcs gobane mo re cs phelang gona ke lefatshe le e leng gore re ka dimilwe ga re tsebe gore nako le motsotso ga difihlha re tlabe re le kae ke rata mantso a e leng gore ke tlo lo kgothašhaaka ona ke re motho le motho o sa ntshe gore a tsebe gore morena o mo file mpho you are so special you are favoured ga o motho wa mistake o tsebile gore o tlisamang ga gona motho o tshwanang le wene you are an individual e leng gore e special you mayg feel as though go na le motho e leng gorayago direga botse you mayg feel as thoug gore bonyaneng ba gago something ga ya diragala ga botse o ka ipona e le gore ga o motho a o bogege youare not successful ga o ine your personality ntlho o mongwe o bona ka gre ga e sepele ga botse ke kgopela gore o ebile o seke wa wara ke dilo tjeo o seke wa nguna nguna o seke wa bala-bala-bala cs gobane nako ya ga e etla s gobane kgale o phela mohlhomongw o le mme o ntse o mme o mong gore ke shwantse gore ke shwane le ena o seka lebala gore di ditalente tsa rena ka moka ga di swane what you think you didn't get in looks in personality in education or in artbringing you must know gore a se dilo tse e leng gore Morena na odili bele yena obani o ka dira e bile a dira obanon olugbo anagha ibile ubano ka sebopego sa hausaha he is going to make that up to you he is just going to balance dilo tse gore gore wene ga di go balance. ile dira gore le wene o kgone gore o Ke bolela bomme ba dira were gore ba tseba gore go diragala eng ka malapeng a bona. ke bomme ba e leng gore ba tseba gore ga basertee ba tswa ba sepela morena o sia e nka dintlong ja bone o re nka se sepele ka sia sekgeu se e leng gore a se kgone gore se tswalelege a o tswa o ya merekong mme you must know you pray for your house you must know you pray for your road to work you know you must pray for your work o bie matsogo merekong wa gago and then youare a praying woman a khonna nna go ya gore re tserepele ka sonka gore ka labonng. Ke lebogedi thapelo tshe re di fuwa ntibomme. Ke lebogedi thapelo ke ile ngore di fuwa ke bontate. Ke ile ngore di a re kgothatsa ka nako le nako. Morena o re ke yena tsela le nnete. Tshepela go yena gore o dule go yena lena a dule go weng. Bomme kghedi ya Agust. Ke kghedi ya bomme gore re bontshe gore re bomme ba thapelo. Arisone le libona. bomme ba e leng ke boruthi boeste bomme ba e leng bomme ba e leng gore ba tseba gore mo lefaseng go diragetseng ke bomme ba ba tsebang tolo la bona gore letolo le le bereka eng le tolo la gago ka nako tsotlhe ngwana gago ga a tswa wa tseba gore o na le mathata beya morena o re morena shula o a tswa phepisa gonke o ko nga se wam beke santla sam makati ma ka phuma a phume nawen kos ma ka bue a bue nawe ke lelemela mme o e leng gore wa rapela o re tlosha tsotlhe tse e leng gore di ka tlhagelela ba e leng gore ba kgausi le kgole le nna ke boleleo le bo mme bathapelo gona jalo re na le bana ba e leng gore batswadi ba bona ba sepetse batswadi ba bona ba sepetseng re na re tswelela dintlo tsa s rena ga re tse bore go diragejeng mme ke nako ya gore gona jal reciprocate e tswa o ya ka mo nixtore o botiše gore ba na le borotho keng ba jele keng ba tlhoka eng o kgone gore o ba thuse re a rapela cs gobane ra tse bore ka dinako tsotlhe mo rena o tlo dula a nte a na le rena e tswa ka mo nixtore o botšišse bana gore mabone le na le ona le na le dijo le gono le tsogile le ja eng morena o tlo tseba gore ese o le mme o tlo ba direla eng bana bang ga go dira ka mistake when god created a woman o be a tseba gore o create aspecial being motho o e leng gore o tlo tlhokomela o tlo ba pelo e bonolo ore sa lena a ebe go dirana ka botho le ka bonolo humblebehumble ke bophelo o tlo re kamoshwane ga o shetse le gore wono o shaoraka dilo je botse batho ba boiša gore go tlile jwang seo se dirang o se ka lebelela gore o direla motho seo se dirang o se ka lebelela gore o direla batho seo se dirang o se ka se dira gobane o tsoma go kgatlha batho dira seo se dirang s gobane o lemeo le mme o tsebang gore go diragelang mo lefaseng cs gobane lefase le genke rena bo mme ra swarana ka matsogo ga gona se e leng ore se tla direga genke rena ra khunama ka nnete ra tseba gore rebitswe e leng le godimong gore ka moka ja e leng ore di rwese o tla khona go di fedisha nakong ya rona jalo ke re bomme ke khwedi ya lena bomme e jangka moka se e leng ore letsoma go sija se e leng ore se mangwalong a makhetwa ke se e leng gore ke sa lena se e leng ore e be le keteka le keteka le khwedi ya bomme a se ka ba go keteka fela a be go leboga gore morena o bile le rena gona jwa o ke mo mantjunga a e leng gore ke na le go ba muba o nworila gore bakwurile juan oyi o Lydia mme gore o tla ba lydia lydia o sepela metse le metse Metse ya gagwe wee ake kena n'ibe idula ibule a lena na bulan malaba allen a beng-generous bo mme suna le mary mcdalen mary gagwe e bile di jajiwe. ke batho ba bange Bomme ke bolela ka mme o tshwanang le elizabetha a sanka a taota morena Jesu. o be a tseba gore morena Jesu o dira metlolo o dira dimaka. Bomme ke bolela le batho ba e leng gore ke bolela le bomme ba tshwanang le bo mmeri ba ikokobedijeng ba ithobileng you don't have to be great for god to use you Kana go tshohle ga wa sonela tshwanela gore o bonagale gore o mogolo You just need to obey. Sagaru, I'll be holding you back. Usonelebo Esther, bom bom, mebaya bold and courageous. Bom mebaya melang nede. Bom mebata voice of opinion jabona. Bom mebata they will fight for anything. Lungoro ilugile. Even if it means we, they will sacrifice bobo na. If if it is for the good reason namoren. ga batšhabiselo ke bolela ka bomme ba shwanang le boapekeile go pola gore u decision e nngwe le nngwe o e jeyang bophelong ba gago whether e le good or e le mpe e twile come round ke bophelong bo any decision eo e jeyang o tsebe gore empe ke ye botse e tla boa roene swana le hana hana sa nke a fetsa go rapela o rapetse go so and go go ahu Sona le sonali go kusaara adn didn't willard ile a tshepa gore ka moka dilo ka morena di posibo nako nakoye fin season e efe ka nako ya gagwe dilo di tla direga. jidira ya. kibilele le ngwana mo wana ma oba tominin gbaje ba kholwa gore. a kasi bilimin h1000 arirabilin bo mme kama n juwara le le le. le tla ikgethela gore nakong ya kwanaju alu ba mme jwang. bi humble. dira ka ka botho. dira ka abubuwa nang na a le na Ka ga kristi Amen. ke go le bogamorenna gore o dule le limeng la ka le kgolo. Siyabisa mahlongonolo ke re le fase ke le. Ko eno tsebang gore go diragala eng morena. E fadi ke tele dipile tsa rena. Di khone go dira ka tsela e leng gore e swanetse ke tsela e ratwang koeng. Ke bea bomme ba ile ngore le bona bathu sha ga malape. Bomme ba tjile go bona gore bana ba bona ba ja. Morana ba o keletse ba phephise gore go se ka ba se sebisele go se ba tla ranele aba ya mebereko. Morana ba dire ga botse gore ba khone gore ga ba bereka. Ba bereke mosumo wa bona ba ka bolukulugi. Ba fihle dintlung tjabona ba hwetji ka mokadilo di sepele ga botse. Ke bolela ka bome ba ileng gore ba rapela Jehova, o bane ga ba chabiselo ka wene batse ba gore mo pilo go bona. Nene eng le le matlhaletsa jesu Kristo na Zara.